Bonjour tout le monde à la maison, vous êtes avec Myriam Laroucheté pour le blog de Best Buy. Bienvenue dans ma nouvelle salle à manger. Je vous reçois chez moi pour la première fois dans ma nouvelle demeure et cette fois-ci, le review que j'ai fait pour vous, les essais, les tests, eh bien, j'ai été très chanceuse, c'est arrivé juste au bon moment. Je vous présente le iRobot Roomba i3 Plus que j'ai eu la chance de tester pour vous dès mon arrivée ici. Et là, je vais commencer immédiatement à vous dire que j'étais, je pense, la plus sceptique pour les aspirateurs robots. J'ai toujours vu sur Internet des vidéos un peu loufoques qui me donnaient l'impression qu'un aspirateur robot faisait les coins ronds. On voit en plus que ces aspirateurs-là sont ronds. Donc, pour moi, j'avais un certain doute à savoir si ça allait m'aider. Alors, j'étais complètement dans le branle-bas de combat, des rénovations, ma petite aspirateur à main, j'arrivais pas à bout. Puis c'était toujours sale chez moi, fait que j'ai commencé à faire mes essais. D'ailleurs, j'ai fait ça en direct sur Instagram pour ceux qui me suivent, bien évidemment. Donc, n'hésitez pas à suivre mes histoires et mes stories sur Instagram. Donc, quand j'ai commencé à faire mes essais, je me suis dit, là, il y a de la poussière, il y avait des graines, du poil des cheveux, puis je me suis dit, là, c'est comme le bon moment pour pouvoir utiliser au maximum le Roomba i3. Et puis, à ma immense grande surprise, j'ai été vraiment impressionnée. À vrai dire, en ce moment, je pense que je peux plus m'en passer du iRobot. Si vous êtes comme moi, j'ai l'impression qu'à chaque fois je fais mon ménage, à chaque semaine, je viens pour sortir ma balayeuse, puis je me dis, ah, ça fait comme 3 jours que j'aurais dû en passer. Je me dis tout le temps, j'aurais dû faire 2-3 fois ma balayeuse par semaine. J'ai 2 chats, Hollywood, Philly. J'ai des cheveux, je suis à la maison, on travaille ici. J'ai l'impression que mes planchers sont toujours sales, mais on manque de temps. On est toujours occupé, on est sur la route et bien évidemment, on n'a pas cette opportunité-là de pouvoir faire de la balayeuse à chaque fois qu'il y a des amis qui viennent manger ou encore qu'on reçoit les gens pour un événement. Donc, quand j'ai arrivé avec la iRoomba, ici, avec le Roomba i3, ben je l'ai branché et je vais vous dire, c'est extrêmement facile à utiliser. Premièrement, vous avez besoin d'une prise de courant, bien évidemment, parce que vous voyez, il y a le socle en arrière qui est le récipient pour pouvoir mettre vos sacs de vidange là, lorsque la Roomba se vide à l'intérieur. Et vous avez bien sûr besoin d'une connexion Wi-Fi de disponible. Donc, l'idéal, c'est de la mettre pas trop loin de votre borne Wi-Fi, mais dans un endroit quand même assez basse et qu'elle soit bien votre connexion Wi-Fi. Moi, je l'ai mis ici dans ma cuisine et ça n'a vraiment pas été compliqué. Vous allez télécharger l'application iRobot et vous suivez pas à pas. Donc, on va vous demander de synchroniser, bien sûr, le Roomba i3 directement sur votre connectivité Wi-Fi, dans le fond, votre réseau domestique. Et lorsque c'est fait, c'est déjà terminé. Ça m'a pris à peine quelques minutes à faire la manipulation. Le Roomba vient déjà avec une précharge à l'intérieur. Je conseille quand même de faire une charge complète avant sa première utilisation, bien évidemment. Et ce que j'ai été le plus impressionnée, c'est que faut donner sa chance un peu au coureur. Où je veux en venir, c'est que le Roomba va vraiment cartographier votre maison, votre demeure, votre étage à nettoyer. Donc, laissez-lui la chance de faire 2-3 nettoyages afin que la cartographie soit parfaite ou du moins le plus possible. Donc, la première fois, moi, ce que j'ai fait, c'est que j'étais un peu sceptique. Je savais pas jusqu'à quel point qu'elle allait pouvoir nettoyer mes planchers. Donc, j'ai levé mes chaises. J'ai mis toutes les choses en surface pour aider justement le iRoomba. En 1h30, toute mon interface était faite et on peut voir en ce moment la cartographie qui se fait de votre demeure. Donc, on voit vraiment le chemin qui est effectué par le Roomba. Donc, plus vous l'utilisez, plus elle devient autonome, plus elle comprend les raccoins aussi et toutes les surfaces à utiliser. Par la suite, mon gros souci, c'était bien sûr les fameux tapis, les petites carpettes, les petits tapis qu'on a à poil, qui des fois sont extrêmement légers, même dans mon aspirateur qui coince à l'intérieur. Je me disais, comment le iRoomba va pouvoir, bien sûr, s'adapter à mes divers planchers. J'ai un plancher cuisine qui est plus élevé, comme on peut voir en ce moment avec les vidéos. J'ai des tapis de formats différents avec poils longs, poils courts. Eh bien, encore une fois, j'ai été extrêmement impressionnée. Il s'adapte. À chaque fois, Roomba s'adapte aux surfaces. Ça prend des fois un petit temps. C'est pas qu'il est coincé, c'est pas qu'il est en train de tourner dans le vide, c'est qu'il comprend la surface et il s'adapte à la surface pour pouvoir faire tous vos tapis, passer en dessous des lits, aller dans les garde-robes, entre les chaises. Bref, pour vrai, j'ai été extrêmement surprise de voir le niveau de résultat que ça a eu. Et on peut voir d'ailleurs en ce moment dans toutes mes images, justement, le Roomba qui s'adapte soit dans ma chambre à coucher ou au salon. Et puis, bien évidemment, petit conseil, moi j'ai 2 chats, donc assurez-vous bien évidemment de ramasser peut-être les petits jouets, comme les petits cordons ou encore les jouets un petit peu plus petits de chat. Mais sinon, pour ce qui est comme le hibou préféré à Hollywood ou encore la grosse souris à Philly,
J'ai pas eu besoin de les enlever. Le Roomba va vraiment le voir, va stopper un peu en avant, même va le pousser. J'ai vu Roomba vraiment pousser, dans le fond, la souris à Philly pour pouvoir aller nettoyer en dessous sans se coincer, sans aucun souci. Et j'ai même fait le test ultime de laisser des câbles, hein, vous savez, des fils sur le plancher. Le Roomba est allé par-dessus, c'est adapté, aucun fil coincé. Le Roomba a pas eu de difficulté non plus à passer par-dessus et à continuer son chemin. Donc, pour vrai, le résultat est, selon moi, vraiment incroyable. Puis ce que j'aime, c'est que vous pouvez le starter à distance. Donc, vous pouvez vraiment démarrer le Roomba à distance grâce à l'application mobile. Donc, vous partez faire des commissions, vous avez 1 heure devant vous. Eh bien, quand vous quittez, démarrez le Roomba. Moi, mes 2 chats suivent le Roomba tout le long. Philly adore Roomba. Au début, elle était un peu craintive. Maintenant, c'est quasiment rendu son ami. Elle est tout le temps en train de le suivre partout dans toutes les pièces. Donc, ça les motive un petit peu aussi en même temps. Vous faites votre ménage pendant que vous êtes absent. Et le Roomba se vide de façon automatique à chaque fois. Donc, vous n'avez même pas besoin de vous salir les mains. Moi, je le fais à tous les jours depuis que j'ai le Roomba. Tous les jours. J'ai jamais eu des planchers aussi propres que ça. Il n'y a pas de graines, pas de cheveux, pas de poils de chat. Ça m'enlève une tâche de travail vraiment importante dans ma semaine. Donc, moi, sérieux, je vous le recommande. Il y a des beaux modèles, il y a des combos aussi qui sont faits. Moi, je vais en avoir un à la maison. Je vais m'en procurer un, c'est sûr à 100%. Puis, en plus de ça, le Roomba, eh bien, la seule chose qu'il faut faire, faut pas faire le saut, c'est que ça fait quand même du bruit, ça reste un aspirateur. Donc, quand vous écoutez la télé, c'est peut-être pas le meilleur moment de le mettre dans le salon pour nettoyer dans le salon. Mais sinon, quand il est dans les autres pièces, vous ne l'entendez pas. Par contre, ne faites pas le saut. Quand il vient pour se vider, on dirait le son d'un aéronef qui décolle. D'ailleurs, on peut entendre immédiatement une petite captation que j'ai faite pour vous. Donc, comme vous le voyez, le son est vraiment très performant, mais ça se fait juste une fois, donc ça le vide. Ça prouve aussi la puissance d'aspiration. Donc, le Roomba se vide automatiquement pour vous. Et on dit que le sac, en moyenne, tout dépendamment de votre utilisation, va durer environ 2 mois à 3 mois avant d'être obligé de le changer. Et d'ailleurs, la boîte vient avec 2 sacs. Et par la suite, vous pouvez acheter des 3 sacs combinés ensemble pour avoir une petite économie d'échelle par la suite. Et bien évidemment, aussi, si vous faites un petit dégât, hein, pas obligé d'envoyer votre Roomba faire le nettoyage pendant 1h30 de votre maison. Vous pouvez, grâce à la cartographie, il y a eu du poil ou il y a eu un dégât au salon, eh bien, vous allez tapoter sur l'application directement dans la pièce. Roomba part et va aller nettoyer la surface du salon, toute la surface au grand complet et va revenir. Donc, vous pouvez faire des pièces localisées aux besoins, comme la cuisine ou la salle à manger, lorsque vous en avez besoin. Alors, si vous voulez en savoir un peu plus sur les spécifications complètes du Roomba, si vous voulez voir aussi des photos un peu plus en détail des essais que j'ai faits à la maison, eh bien, je vous invite bien sûr à aller lire mon article à ce sujet sur le blog de Best Buy. Puis là, ben, je vous cacherai pas que j'ai un petit peu plus de temps devant moi, fait que je pense que je vais aller finir ma sauce à spaghetti pendant que Roomba va finir de nettoyer pour moi. Alors, je vous dis à très bientôt pour un nouveau test à la maison.